Iománaíocht le Séamas Ó Céileachair. Tá mort agus níl beaga mothar an mán, bólinn siad líorthóid go tréan le camán. Bhí cloigh an mertseo a mothar an mán, fuór níl beag dhá chúl is fuór mort cúlamháin. Ráiad na leanaí mo ráiad go deo, I gimmert vacha le hattas le gló. Beg siad I gimmert bhuileann go fóil, beg níl leis an ngalibh agus mort le maó. Iománaíocht le Séamas Ó Céileachair. Tá mort agus níl beaga mothar an mán, bólinn siad líorthóid go tréan le camán. Bhí cloigh an mertseo a mothar an mán, fuór níl beag dhá chúl is fuór mort cúlamháin. Mo ráiad na leanaí mo ráiad go deo, I gimmert vacha le hattas le gló. Beg siad I gimmert bhuileann go fóil, beg níl leis an ngalibh agus mort le maó.